Saluton, miaj amikoj. Mi estas Ruth el Tajlando. Hodiaŭ mi ne parolos pri Esperanto, ne pri Volapuko, sed pri io, pri mia rakonto. Do, mi estas instruisto, ĉu ne? Eble mi jam diris tion. Do en la klaso hodiaŭ mi instruis al miaj ĉarmaj gelernantoj. Kaj mi rakontis al ili pri mia renkontiĝo, ne, renkonto neatendita kun io ne definitiva, difina, mi ne certas, mi devas elekti pli simplan vorton. Mia renkonto kun io malklara, eble pli bone estas kun iu objekto, kiun mi ne, mi devas diri, ke mi ne scias, kio ĝi estas. Jam pasis eble 10 jaroj, do mi ekrakontu al vi. Antaŭe mi loĝis tie, sed ne estas tiel, sed alia. Nia domo estis alia. Estis malriĉa domo, ne havas muroj. Do, ne havas muroj. Kaj nokte, kiam ni dormis, ni povis libere rigardi ĉirkaŭaĵojn. Do, en malantaŭa flanko de mia domo, kiu ne havis muron, estas kokosarbaro, ĉu bone? Kokosaro. Estas kiel arbaro, sed ne estas arboj. Ne estis arboj, sed kokosoj, kokosujoj, kokosarboj. Do, la vorto eble devas esti kokosarbaro. Bone, estis tiam, ankoraŭ estas nun. Do, nokte ni povis, pardonon, mi povis vidi libere ĉion. Eble multaj kokosarboj, kokosarboj. Pardonon, mi estas kiel komencanto. Mi ne bone scias, konas multaj vortoj. Mi devas pensi iomete. Do, iu nokte, aŭ iu nokton, mi dormis kun mia patrino, kaj kiam mi dormis, jam noktiĝis, ĉu ne, mallumiĝis, mi vidis ion. Estas rondforma, estas, kaj havas, aŭ havis, mi parolis pri okazintaj aferoj, ĉu ne? Havis lumon. Do, mi jam, kiel diri, vekigis mian patrinon. Ho, panjo, bonvolu diri, kio ĝi estas? Sed bedaŭrinde ĝi ankoraŭ estis dormema. Ĝi eble estas, kio diri? Mi ne bone memoras la vorton, sed lumigilo, eble lumigilo de fiŝkaptistoj, ĉu ne? Ili en mia lando, ili serĉas fiŝoj nokte kun kaptiloj kaj kun lumigilo, eble. Do, eble nokte. Sed ne, mi sendube ne estas tia ilo. Estas io. Kaj poste ĝi moviĝas. Al la alia kokoso-arbo. Ho, bedaŭrinde. Kio ĝi estas? Kia mirinda, mirinda, ĉu ne? Ho, do, tio estas mia unua sperto kun io malklara. Mi ne pensis, ke tio estas fantomo aŭ estis fantomo aŭ nenomigita objekto aŭ nimfo, mi ne certas. Do, bone. Do mi jam rakontis tion al miaj gelernantoj kaj ili: "Ho, ĉu vere?" Estas interese. Kio ĝi estis? Mi ne scias. Sed bone, en mondo estas granda, estas vasta. Eble io estas kaŝita, ĉu ne? Bone, bone. Mi ne volas paroli plu. Bone. Dankon kaj adiaŭ.